Galatimei 3 tuang 27 le 28. Kalam thu Khrista khou lwmlou kanmei nangniw guayna hei Khrista rui theiban kumna duam liamlou the. Hei zaeng rui Gentilemei khatni Jihudimei, bangc khatni ning swmei, nganvmei khatni ntumei twmei nai dat mak khe. Khrista khou bammei nangniw guay akhatna di the. Mi hei Ravguangc lat re, swloumei kathuic khou Ravguangc rui siam tiiloumei sw padiu. Amen. Amen. Meic guayna dungc kailou tu tho, thungc ku the. Gaymei zingbangc. Ai tu tingsik hang a. Kau si kau ngam mang bam bu hei ni tiki. Neihla hak bammei khwan swna neihla e. Mpeyna kha neihla e. Heikummei tuang gay, kamei tuang suri rimei. Tingzin zingbangc nzianmei, chana puna swmei, nzianmei kaguayna ruina Ravguangc ta thuanc ku khang cham khang, heikummei kadam gaymei Ravguangc rui tiiloumei, khatni committee nunc ruina hei ti zip khang thay mak, tu khang thay mak, pak kei pak ngaklouna, taloumei khang tei, Ravguangc zaeng khou rui meic guayna ta thungc ku e, salam ti e. Heikumna aniu American Baptist Churches USA, American Baptist Church, Indiana, Kentucky, Miami Baptist Church, Logansport, akai kakhun, khatni abiak thangc rui, nangniw mathiuna khou, neihlamei tuang, luan saneimei tuang, Youth Conference tuang greetings hei mathiuna khou tiilou e. Ravguangc ruina meic guayna khou lamluailoumei sw diu, Ravguangc ruina suaihiam gayna tiiloumei sw pudi tho. Heikumna, ai neihlana, thuanc kuna Ravguangc ta ai amik dui kei ni kumna sei hei dungc bam tuang e. Hei kiu thu ai kaganv gaysina, tingkum gaysi tang, aniu Nruangmei ram hei ai pat ta tuang e, visit sw ta tuang e. Thei kum tara pat di the, patmei thu. Bam saeng si the. Thei kum tara pat bam de, 18 khou pat bam di the. December 18 khou patlou e, patmei tei ai kai ku makna, Nagaland thangc, nzianmei nunc, Nagalandmei, Nagaland khou bam gaymei Nruangmei chabuan, azuh guay ta ni, kaniw tuang reyliangmei tuang conference swna aniu bamlou e. Ravguangc ruina suaihiam gayna tiiloumei sw e. Heikumna asei hei ni, nzianmei Manipur khou bam gaymei, Nruangmei chabuan, kakun, kakuai, dupi, duba thangc ruina, sun kariu ruina, kaganv gaymei lan cham dat khang tiilou datmei ta kaluaina Ravguangc ta ni ai thungc kuna bammei tuang e. Kalam tu thuan kahak hei ai tu kum ta kani the. Bam saeng si the, ganv saeng thu alun si how da ni makmei ni nai bam khang di the. Bam saeng lang tina. Heikumna ai athuan kit ta dat puni, ta dat bu khou ai kalum lam puni de. Aniu tuang conference luai mak san ai sam bam ni, tat bam ni, zip bam ni, tabui tabui bam ni nangniw ta ningtow tan tana kalumlou puni. Nangniw ni akhang rui twna nzianlouna kalumlou o, thuan hei. Ai thaeng ni thaeng ta mak ngan zup phut twna Chicago abam thangc gut dat puni. Atuang saengluan khang, khatni atuang ministry khang, huayneylou pu o twmei hei, kahow khou kumna zaenghuaylou ni the. Heikumna, nangniw Ravguangc tuang lat king kan ready di tha? King ni dai. Gay the, gay the. Aniu kaganv swn rai gay mak Ravguangc tuang lat hei kumna kahow khang, mata khat zam sam khang swlou kho. Heikumna, ai, kabam baih baih thangc ruina sei ngin guang gay tina ryanra gay guang the. Ryanra hak gay guang the. Heikumna ai sei hei pari ran dui mai na ran ni the twna ning bam tuang e. Tiki committee kamei rui ni kuat ni tabui ni khat bumlou da. Twra ma, heikumna kakhat de tiki gin ranmei na guang e tu, zip khang chance asaekc ti ni the twna, pari ra saengmei ban the sei a. Heikummei na ram aniu thuan kari thu pari han bam de, la han bam de, kanei rui sa thau rap khou khuang kham khai daw ra bam de na. Sei thu ara ni di the. Partner ni mak khe, kum za ni khuang kham khai khuang nei dau na thu la bam the. Zip ni nimei ni zip do. How mak khe nangniw ta. Alright. Aniu tuang theme swna Run for Glory. Aniu hei Ravguangc hym khang pak kho. Ravguangc hym khang pak thau la kho. Heikumna tei Ravguangc hym khang pak bam o twmei tuang theme khou hei, zaeng nai nai thum hei aniu mathang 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 swna hei tuang theme bang khou ra kei puni the. Aniu rui na how the. Uza sarin sarinmei tuang uza, aram, aniu Nruangmei na kahak nunc khou khou ding phianlouna bam the. Kaniw rui na kalumna study swna guang kamei guay tei hei tuang theme bang khou mathang mathang ra kei puni the. Heikumna atuang apam kahak hei Reverend Doctor Bruce Kahak hei apam ni the, anei nduang de tiki thu, maru aina kanapu ta atuang classmate e, anei chabuan sw thau chamei tuang e kanapu hei. Heikumna kanapu ni pastor swna bam e, Fort Wayne khou. Heikumna ning madaeng a aniu tuang American Baptist Churches, US, Indiana, Kentucky khou kamei rui na area minister swna phungc da bam e. Heikumna khou tu rui na anei nduang thau dana, seiluan hei Ravguangc rui kadaw chamei tiilouna, aram khou heikummei rei tuang conference khang pat dat tuang e. Charynmei Ravguangc ta kumna thungc kuna bam e, kumna kamei rui ni hei tuang theme bang khou aniu khang gaeng nuhmei gay nuhmei tuang lat tei khatni tabui kaluan gaymei ta aniu khou lianlou pung e, sa lianlou pung e, dinc lianlou pung the twmei ta machunmei the. Heikumna pakmei lam khou hei, seidau thu ai pak taanvmei the, apum atuang figure khou rui ni how khwang ti the. Pakmei hei ai rey khou thu alauna khou pak guang khwan e, ke seidau thu pak ramei the. Tiki para gayna la e, pakmei lam khou. Ana nunc khou rui na, kalam kiu thu ana kathumh na e, ana kanthaumei Khaengamliu twmei hei track ni pak e, heikummei tei country cross country ni pak e, heikumna ana guayna pak ngam de. Kaneimei ni tuina pui the, Dichuliu twna heipui ta ni pak e, nkhamchuimei khou, nganvpu, Gailin Guang twna, alaumei tingkum panguh namei nai, meipu ta ni kumna pak rap e. Seilun kaniw khou para laatowmei twmei thu, ana ganv kalauliumei pu khou ra Gailin Guang hei tingkum panguh e, ai khou pat makmei hu khou kaniw tuang school khou fun run twmei tuang mung akhat nai e. Alau nunc guayna rui na pakmei tuang mung akhat nai bam khwan e. Khou ta ana tingkum panguh namei pu hei ni, kaniw tuang classmate le kazauhna maansei phay nei mbu ta pak bammei tei zauh khang ai ni talou the. Taloumei ganv khou mei khang mpeyna ka para laa tow e. Alau nunc guay hei ding phianlouna pak thau rap twmei ganv khou, puipu nunc guay rui na guang a kana kana ta cheer sw khang guang e. Kama kana nunc guay ta cheer sw khang guang a, alau nunc pak thau rap tu khou hei akaina pu hei, thay mak e. Kapu ta lui ti mak e. Pak ranvmei na first guang bam khwan e kamei hei. Kiu thu 400 meter race rui. Kamei hei pak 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 a kathei lay ta tiam kathei lay zaucna pak mui pak mui bam tabui ta zauc bam lan chu tiki, kapammeipui Emily twmeipui hei kakhum riak pat tina, kakhum gup riang pat tina pak ranv ngam mak kasai bammei ta kamei zauc rap zauc rap bam za the. Heikumna kham khou tu tukum bo tiki kapampui Emily twmei hei kalan lana, khumgup riang khou tu kalan lana bou kei the. Bou keimei khou tei, akai Gailin Guang hei han kei lana, kapammeipui khumgup ta suing khalouna pam mata dat kan the. Heikum ta kak rui kamei hu bam tuang e ki ganv thumh rui kahu khou pak ta dat kan the. Kamei fourth guang kan e. Heikumna para mpeyna kala tow e. Puipu nunc guay rui na guang a cheer sw bam ge e. Cheer swmei tukum bo tiki kana nunc tana kha cheer sw mak e. Kalun thay how makmei, maansei marammei na nunc ta sidi ai sw chui thau tang puni the, tat thau, chu thau, chu thau, tang zay puni the, ran la thau, ran la thau twna kaniw hei katiuna bam gaymei puipu nunc ta how the. Hei khou ta ai ni Gailin Guang tana ram nga bei bai na katiu bam gay tuang ni the. Heikumna kakhan tiki aniu tuang Christian tuang panty khou ni, hei pakmei tuang hei, pakmei kumna aniu ni pak bam gay tuang khou nge ni ning e. Ntau hei tuang race le aniu Christian tuang panty khou baihmei twmei ni thu aniu Christianmei guay hei zauna tu spectator swna katiu ta bam mak khe. Meic guayna hei track khou guna aniu pak cham bam gay tuang di the. Hei pak bam gaymei khang khou, ai ra howlou kamei kumna aniu example sw khou twmei tu akhat khat ta kapuang kari khou, akhat khat tang kha kari khou, nzianna, akai nang kai, nang ram anam twmei tuang maeng a, tuang church nang tuang church tw mak nga, akhatna swna aniu akhat khat tang khana, puanna ri rina, finish line tang masa aniu kha bam khou twmei hei kum salou ni e. Heikumna first, second guangmei ta thukmei tuang ram ge, aniu tuang Christian tuang panty khou. Finish line, Guang tangloumei bam tei meic guayna chana puna, sei guang tinmei kumna meic guayna guang tang khang hei aniu karamhmei tuang thuk khang e twmei tuang para hei anac pu khou rui na la e. Kamei hei kapampui Emily ta bou kai kan tina kamei puan thau lana first, second ta kage mak e. Lan cham ta kan kumna aniu sei guangmei guay hei ni khat khat kanzianna, khat khat nam bai bam khwan sini, Ravguangc Khrista khou tu aniu khatna swna, nzianmei rui padik a, aniu rui tuang pakmei tuang race hei pak chuyna Ravguangc hym khang pak khou twmei hei kumna salou ni e. Heikumna tabui sw twna Bible khou pakmei tuang hei, pakmei le Christian tuang panty hei kita ta tiam tiam tim bam cho twna ning kakhanna aniu urai de thu, karam kiu thu kabam gay si khou pakmei tuang hei aniu tuang Christian tuang panty le khudam ti gay e. Hei ka tabui sw tini cho tiki pakmei ganv khou tukum bo, maansei ganv khat ganv khat ganv khat rui pak tuang de. Khou ta group swna pak mak ge. Aniu election khou nangniw tabui a proxy a sw bammei za kaniw ta khou pakmei ganv khou sw nuh mak ge. Khou tei relay race sw bam sini ganv khat ganv khat rui na pak ge. Pakmei ganv khou tei individual, meic phaan swna pak mak ge. Maansei ganv khat ganv khat ganv khat swna pak ge. Hei tu kumna aniu tuang Christian tuang panty khou ni, ai apui apu, acha kana bam sini, ai Christianmei khat swna mi tuang race hei aniu pak bam tuang the. Apui apu rui na hu khou bam khwan sini ai khou thei bammei ta mana ta ai phang ni tuang ram ge. Aphaan swna nang paklou o twna, twnuh mak ge aniu tuang Christian tuang panty hei. Alian, alau thiam thai chabuan chanu aniu meic guayna hei Christian akhat swna pak bam gaymei tuang the. Nzianmei nunc guay le, heikumna pakmei ganv khou pak chuyna pak khang kage nai e. Kalam kiu thu apui hei rav kalum tatmei pui the twna ai tingkauh kung tu mak ge. Atuang own responsibility ai ni pak chuyna pak khang kage nai e. Heikumna sam kumna aniu pakmei ganv khou how e. Ambulance kummei na e, khamei ga, khaloumei nunc ni na gay e. Hei tu rui dim ta aniu maansei khat khat ta bou kei ta, sunrei punrian, kainingmei nunc, aniu thay how makmei nunc sini bou kei ta tu, kaniw ti hei nkha lana, bandage thulouna, pu thulouna, aniu hei tang mak sa, aniu pak chuyna pak lana Ravguangc hym khou pak khou twmei hu khou salou ni e. Aniu individual khat khat swna pak bam kumna, kandih khou all the nations kaniw ni pak bam gay tuang the. Indiamei ni pak bam e, Americamei ni pak bam e, Japanmei ni pak, China, kandih khou, kandih nations phanei dou naimei guay hei kakhang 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 pak bam gay tuang de the. Pak bammei lung khou hei aniu rui na zauc kaipui the. America khou hei ramlam guayna khou pak hu bam ra rammei tuang khat nai. Aniu langguan langdakmei tuang biak thangc zauc ta kaniw hei pak hu mai bam khwan e. Phuling phulu kummei tei taw hei, farmers kummei tei taw lau tanmei nunc tuang biak thangc zauc ta kaniw hu mai bam khwan e. Kau sammei khou kaniw hu mai bam e, dui khou hu bam e. Kandih khou hu bam e, ram guayna kaniw technology khou hu bam e. Hei ki pak hu bammei ki tabui kum tina cho twmei ha akhou mpeyna kha concern naimei thay nimei tuang tarimei ta khat ning pare. Sapui tei tu kaniw thu alau na de, kandih alau liang the tiki super power swna taw tabui sw bam tu suni, tabui kum si tu suni twna ai kakhat ne. Arana ram nga kandih khou bam gaymei guay hei ni kumna kakhat bam gay tuang de. America tabui kum si tu suni hei ti super power swna guay khou pak hu bammei a twmei tuang kakhat ne. Tourist swna gut mak gay, gut bam gaymei guay nunc rui ni kum kakhat the. Ki 2008 khou ai articles khat pa tow e. Hei ki tu Chinameipu officer khat ti kaniw tuang government rui na kaniw tuang exchange program khang America khou ndiulou e. Tingkum kathumh khang. Hei tei aniu Indiamei nunc ni officers nunc ta ndiulou de, aniu na nunc taw hei Machuanluang Timothy Guamei agayna hei kummei ta gay guang dinc kaniw hei ni gutna bam gay tuang the. Hei ta kumna Chinesemeipu officer pu hei ni tingkum kathumh khang gut e. Tingkum kathumh khang gutmei ganv khou kaniw tuang Chinesemei tuang communist tuang government rui salou e. Hei ki thu nang tuang course hei ncham bam sini nang tuang main mission a thu kaniw tuang secret, kaniw khou tabui si nai twna pak hu bam cho ramh lam guayna khou twmei nang phu pak khang the. Hei tei maruai lemei tuang mission the. Nang gu lana tingkum kathumh lungc khang hei ta phu pat khang kage nai e twna kaniw tuang government rui na sa kadilou the. Hei kum twna mipu hei nsam the, nsam kamei hei California, New York, Chicago, library gut the, tabui school, college ta ngam the. Kaniw tuang lun, kummei tu kaniw tuang constitution tabui hei kamei hei urai urai ngam katuang kham katuang kaniw khou karam thang ta dana report ti the tu e. Report timei ganv khou kum bo, kum sa the. Hei nunc le, hei nunc hei, aniu khou zauc ningting bu mak ge, aniu khang sung tan hian mak ge, aniu khou rui hianmei tu khat si mak ge. Kaling tu aniu meic gay twna, kaniw khang sung aniu pumtan de tu nuh de. Kaniw tu kaniw kandih gay bam sini maansei rau e. Aniu tu meic gay e. Tiki kaniw ta thu aniu khat si apuan ta ngam tu mak ge. Kaniw ta thu aniu lay tang ta ngam tu mak ge. Kalam thu, kaniw rui na kalum bammei Ravguangc ta kalum bam sa. Khatni, kaniw rui na kalum bammei Ravguangc rui na kaniw ta nzianna protect sw bam sa thu, maansei rui sw kasi ngam sw bam tini sw kasi ngam ni tu ram mak ge. Aniu rui na apuan akhiam bam ti sini, khatna sini ngam tu mak ge. Kaniw tu hu tiam, hu tiam, hu tiam khou kani de, twna salou e tu e. Heikumna saloumei ganv khou government, Chinese mei government pang tu, tingkum kathumh nang tan diulou tiki hei kummei la sa guang da tha. Kaniw lungpum tei kummei report hei kalat la dat mak khe. Hei kui heipu thu, kamei kahak rui na phu pat lana, nchumhmei ta phu pat lana, how timei thu, Poubauhmei Jisu Khrista ti hei kalingmei Ravguangc ni the twna kamei thu laa dat kan tuang. Laa dat tina kamei thu kataanv khou rui ni kathau kan the. Kathau kan lana kamei hei America khou tei asylum swna kumna bam da bam e. Ai rui kakhat ne, mipu rui na phu patmei hei nchumh hak e, nchumh hak e. Ai ni tingkum sui tang bam the khou ta bammei. Gu rey rap tu khou rui na, thay nimei tarimei tiki, tabui kum si twna hei niw kiu, pak hu tan tan bam tuang chu ni twmei hei ai ni kathayna bam tuang the. Kathayna bammei ganv khou, kaniw tuang lwnlung, kaniw tuang latsa, kaniw thikriak, ramh guay hei zauc bu khou, ai Bible pamei kumna, pa bammei verse akhat nai. Mi kiu thu, aniu tuang Reverend Lungdapou rui na, pa chuyna pa patlou kamei tuang Bible chiam ta the. Galatian 3 tuang verse 26 khou rui 28 hei pa dat khang si mak khe. Kaniw lwnlung hei zauc ra khou mi tuang verse ta ai thu pa pat ra di the. Mi tuang Bible verse tei ring pat re. Lungc bam gay the, mi tuang verse hei. Heikumna, baih baihmei lam gayna nai e, kaniw tabui sw twna hu ta bam cho twmei, pak hu bam cho twmei, kalam gayna nai khang e ti sei zi mak e thu. Mi tuang hei, kaniw taanv sw bam e samei thu, Poubauhmei Ravguangc rui na salou the, Ravguangc Jisu Khrista hu khou thu, Jihudimei mak khe, Gentilemei mak khe, jati jati twmei mak khe, nam akhat akhat twmei mak khe, akai khwang nang kai khwang nang ram aram twmei mak khe, aniu khatna di the twmei tuang hei Ravguangc rui na salou e. Hei khou tei Ravguangc rui ni salou e, ntumei ngaymei khay dat mak khe, aniu khatna di the. Khrista rui na mi tuang khaymei tuang division guay ta submit lou ngam e tei ta sa e. Nkham kha aniu khou daihmei, saengmei, naimei, maekmei mak khe, Ravguangc khou khatna de twna salou e. Mi tei kaniw hei thayloumei na ram mak, chuloumei na ram mak, kaniw hei piu gut tina, Ravguangc rui na suaihiam tiilou tina, pak hu tan tina pak bam tuang e twmei nzianmei nunc guay khou salou ni e. Mi tuang Bible verse hei kathan ram mak ge. Aniu pana pa bammei tuang Bible verse de. Memorize swna bam gaymei tuang verse de. Tiki aniu khou baihmei le, kaniw khou baihmei le tu kum bo. Kaniw hei kathay the, thay the, piu ka the. Aniu ni kathay de, thay de, piu gut mak tuang aniu khou. Hei tuang difference the. Tukumna aniu ni kathay e twmei ta ai thay tu tiki, seiluan ai pak khou ai, luan 18 the ai, sei zi bang kumna pari ramei hei. Sei rui luan 18 the. Luan 18 ramei lungc khou hei topic ni tii guang gay e, sei topic tii mak khe. Theme bang khou ra tena the. Topic tiimei, sarinmei topic tum dai. Topic e tu, aniu America khou si ra bam bammei topic ra tho, twmei ai, si kummei ra twna kaniw bap ta bun dai, kakhan ne. Kage nai tena the topic tii bam ke tu bu thit si. As, thak kau hak ning e twna kakhatlou e. Topic timei tu thak kau hak the. Kathay ni e, kathay bam e. Thaymei ni thay de. Kaling sapui tu thaymei lam khou sapui tu aniu rui thay hian de. Karamhmei nunc khang suang se. Tukumna ai thay bo tiki, aniu Tamenglong district khou hei, ai taw bammei bam hei Logansport twna kau e. Logansport khou maansei sing rik dei daw na de. Tamenglong tuang population zu. Ki thu, thay howmei kummei tu taw master, kummei tu doctorate degree phangmei tu azu cho tw ta aniu banzung nim biu na de aniu Logansport, America khou ha. Sabuan nunc rui na master doctorate la patmei. Gay mak ge. Aramei thu tukum bo aniu Rongmei zat. Taw thu rey khou thu BA, BA sa bammei tia sailuan pat ta tiki ai puay lai. Master sin, doctorate rui sin. Tamenglong khou tu pa da ngam mak khe. MA, doctorate rana di the. Tiki aniu khou baihmei thu tabui kum bo tiki kaniw hei doctorate, MA, certificate hei laa lana kaniw tuang common room khou ta dansan salouna, kapaeng pana, zupat puna lau ta ni ta da bam gay ne. Hei tuang doctorate, master tuang certificate ta nai naina, dukan la lana dungc bam gay ne. Ningla riu lau tamei ta ai ning kei tuang ram ge, dukan dungc ta ning kei tuang ram ge, ai sam ba thu doctorate kummei ta master sam ne tu sam laki tabui swna lau ta ta bam tu. Hei kummei ta tabui swna dukan dungc bam tu. Dukan dungc nei lau ta ne tu tu syan kaganv sw man mak nga. Taanv nuh tuang tiki. Lau ta khang doctorate. Kummei ta pan dukan, tabui ta dukan la lana dungc khang hei. Tabui tabui degree la bammei suang se. Ai rui sam ba thu. Degree tu laalou tiki kathay thay mak khe. Piu dam khe, piu da nuh ti mak ni thay dam khe tabui sw ti cho. Decoration khang na kasw bam gay the. Hei na thu tu tukum bo. Master kummei ta doctorate tu karapou kei mei ganv khou na rui sw e. Promotion khang. Hei kummei ta tabui tabui khang. Kaniw tu college lui rap, kata kadam bam phang rap. Katinna sinstamlou kamei tei, kathay thayna, nungaina, rey tuna kum bam gay the si. Hei khou tei, degree kau, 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 kau na sw bam mak ge. Katinna samlou kamei tei, kathay thay khang kaniw taanv gu re. Hei ta kumna, Ravguangc tuang lat khou ni, nangniw tu thay hak khung e, ning khung e. Aniu khang tu thay rau de. Ki thayna thaymei tu ta kaniw piu gu tina si. Asei tuang Galatians tuang chapter aniu thay the, chu the. Kaniw thu, chumei na ram ma, thaymei na ram ma, piu gu tina, difference naina. Hu thang pak gutna, bam tuang the. Ravguangc Jisu Khrista rui na sa e. Nangniw thaymei na tabui khang e cho piu mak ge ta, nthiammeipu nganv thay tiki. Seitaan rui na thay Poubauhmei Jisu Khrista hei Ravguangc Nac Mpouh e kamei. Aniu bammei nunc khang keyna theiclou tuang e, ringcthau dat kan e, key dat puni twmei thang ngam de. Tiki thu kamei, kalat piu mak ge, kalat piu phang katuang plan guay sw kasi khang sw e. Thiammeipu le aniu Christian khou khenamei thu, thiammeipu thu khat si kalat piu tuang mak ge, aniu thu kalat piuna. Kalun lui khang, kaphay kan suina tammei tei hei difference the. Nzianmei chabuan guay, chana puna, nzianmei kaina swmei guay, sei salou ni e, nang Christian mei tei thu, Ravguangc lat piu bam dei cho? Ravguangc lat piu bam dei cho? Nang rui chulou kamei tei, thaylou kamei tei, pastor rui, leader rui dinclou kamei tei, nang rana urai kamei tei, nang thay bammei tei, piu dei cho? Question sw kho. Piu mak ge tei thu, tabui lan cham, thiampu ta lan cham de. Mazi khana nga aniu Christian twna revival lu swna khou choir ding bam sini, nthiammeipu tuang category khou aniu bam e. Kalat piu mak ge tha. Kala sam kumna ai, akhou alung biuloumei, neihlana, zaucloumei, o, hei niw thu Ravguangc tuang suaihiam phang biu rap ding e ni twmei hei. Hei tuang Bible verse hei, tiring pana lungc bammei ta howmei kang khou, phang biu e twna ai ninglou e. Hei khou tu kum bo, Jewmei mak khe, Gentilemei mak khe, aniu zaat baih mak khe tu e. Nangniw kan sa thay bam khatni nu e, thay bam khatni nu e. America khou hei nations phaynei dawmei hei, meic guayna gu ngam de, bam ngam pri tu de, America khou. Tabui sw tina tu ta kaniw khou system kha nai. Maansei kailak sing ringu tang maksan thu lottery tii puni, kandih pum khou. Kumna lottery tiimei hei phang rap tu permanent resident gut tho, bam tho, nang ning sw tho, nang ram di the twloumei tuang lottery ticket khuay pat bammei khang tii e. Hei ta kai lak sing ringu tang maksan kaniw hei tuang system hei open swlou e. Aniu Indiamei thu khang ni tiilou de, tiki aniu puat makmei ganv khou ra, Gujaratimei adu da rui lang ngam tei aniu tu nai bammei mi si thay ta mak e. Kitaw a zat thiam thiam heimei nunc na thu, kai lak ringu tang makmei guay ta kumna lottery ni lana kumna gut ta bam gay de si. Hei kiu zat, hei zumei gut bammei nation, hei zu rui gut bammei kiu kaniw rui sinbin nina ni. Kaniw lat sa o, aniu tat tu tu o, aniu pheyban pi o na, kaniw sw bam puni. No, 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 no. It's just the opposite. Samei tu kaniw rui na, ai hei ni tuang sut swna kumna chu re ta, nangniw puan pi o, nangniw puan maengna. Kaniw lu swan e, nangniw lu maengna. Nangniw lu swan zau o tw the. Akai khou khaengam le pui anei ta tarai gu ri the. Kaniw tu nimei tuang puat thena ai nangniw suanglou e the. Kaniw kahaw mak e. Nangniw nap ganv suanglou o tu ni e, tu zau ni e tw tuang de. Encourage sw tuang the. Heikum tina sei Doctor Bruce Buck khou, aniu tuang nap ganv tii o, kaniw nap ganv suang nang e tw tuang the. Heikumna aniu hei lou bammei ganv kaniw hei tu, hei di encourage swna sw bam. Ravguangc hu khou tu, Ravguangc kalumloumei tu aniu khatna de twmei chap chana kaniw thu naina lungc bam twna Ravguangc tuang siam phang gayna phang a hu khou pak bam tuang khou ning the twna ning e. Ziamei nunc guay le ai kidana compare sw bam tuang e. Aniu compare sw ta para gayna la nuh e. India khou, Delhi khou, China mei ni thay khou ai tingkum ruh daw bam e. School ku lana, college ku lana, master luaina gut tuang de. Tingkum ruh bammei ta ganv khou, seiluan hei, ai nangniw khou taw gaymei tuang, meic nunc tuang gaymei tuang ramei kumna Delhi khou India tuang gaymei ni ra ni e. Phu the, tumei kummei gaymei nai bo twmei phu the, ziam nunc guay le phu pat lak e nai. Tingkum ruh bammei ta khou experience ai salou puni. Lau thuna zip thau the. Zip thauna rickshaw kaw pan the, bazar ta nina. Rickshaw kawmei, rickshaw ramei ta zauc kei zauc ang rana. Lupa panguh na ni bam khou ruh nai na, ai pan the lau thun zing zing. Khou ni kau khim, ai, au, au, lau thun zing zing, a zip thauna kau khim rap. Dukan khou ta pan the. Ahu khou khang kapu T-shirt lak kamei ta phay nai ti kan the. Ai ni tuang tu T-shirt ta kage nai. Ti thau ti akhang tu phay panguh nai ta pan the. Alun khou rui. Atuang background khou rui. Hoi. Kapu tu tiko phay nai khang ti kan, akhang tu phay panguh. Hei tu tu quality simei de. Hei khou quality simei ni ti o akhang. Mei hei last piece ni the tu de. Mei tazumei rui sw bammei tuang thi guay hei. Nungai mak khe da na, kai han de ni te han pat ta phay rui kumna, gap pat tiki, chaeng kui chaeng ta khou, galau nunc na cricket plu bang e ne. Cricket plu bang a, ai how, ai pam ta how ra, Tibet, Nepal, Bahadur, Bahadur. Nepal, ai de, nraumei se piu mak nga tau sin ta dam khou nai na. Ai, kanam ge kai ta na, thaeng a nagan suang na tu kam, zip kam gay the, nagan suang ra. Tam rui tam sw bam de, kabang har kau guang da ma the. Tabui swna apu arummei, rauna tu bam tin zau, tu ta kau da ma the. Ngari na thu rau bam tin the chi. Hei ki ta hei kummei ta rau bam re, kummei ta tu bam re, tu rau. Tu khou tu, bam ban zu thay mak khe. Nzianmei twmei how mak khe. Chakhwang twmei ni khat si mak khe. India khou. Marammei khou gaymei tuang cham ai ni share sw ni the. Khat si phu bam mak ge. Hang la tu tu tu, tingkum sui bam pun the, akaina nunc tei. Sarinmei ram zian zian zianlou e. Anau ta ni kaniw swnrei kumna zianlou e. Ata ni thuanclou nuh bam khou tu thuanclou e, puanclou e. Kaniw Khrista khou tu niw khatna di the, jati twmei mak the, twmei hei. Ding lana, kaniw hei, lungc bam e, zianmei nunc guay le. Heikummei tuang lungning daina Ravguangc tuang lat tei kathaymei na ram mak nga, thaymei na ram mak nga, piu bam dim tu ram guay lam khou hu khou pak bam kei tuang di the. Ntumei gaymei twmei hei ni mak khe, Khrista rui lagalou the twmei khou ni, kaniw khou tu mpeyna kha hei ta lat piuna bam e. Kaniw hei ntumei gaymei tuang taanv hei e, hei e tw mak khe. Kamei kamei rui ta nimei, ta piumei ta kumna taanna bam gay e. Gari dai daimei han tumei rui thau bam gay tuang the, school bus, bus, gari dai the ni twmei han tumei rui thau gay diang the. Charynmei tuang the, hei niw tuang thek hei. Hei kaniw hei. Zauc kei bui ta aniu na ngana puanmei ganv khou example dai lemei thu. Aniu thu bu thum bu padeih tang e the. Kapui bungc khou ultrasound zana gaanvmei the, ntumei the sa puni the. Kazanc phuaklou pun the. Gayna hei kumna pheyban kaniw ni kazanc ni ready khou bam the. Aniu India khou thu tu kum bo. Bu sakiu tang masan. Puan pat khou na thay o twmei ni doctor nunc khat si than twmei. Tabui sw tina India khang tei tu, tumei e twmei ta thay tei tu na sw kai swluaimei tuang tarana sw din si. Hei chang tei thu aniu khou tu sw mak ge, Nagamei bam khou thu, aniu Rongmei bam khou tu sw mak ge, tiki thu aniu ni kakhiuna thu nai de. Tumei puan rap. Tumei tha, tumei tha. Ra rui ni sinmei khang e. Thuanc kuna kum bam ra khou ai lau ta ni de. Tabui tha, nganvmei tha, o, guang dai daimei ta kapik kai tau. Kapou tei ni kai thau, kai nimei tei ni kau o. Bui lau ta ta, lau ni ta dam khe. Bamna guak, bai tu pun tang gaymei ta tu. Hei kalingmei lat pat tuang e. Akaina pu, hei ta, tipat lungc pu, zaeng hymlou. Kana, ai pak khou na de puanmei. Hei kum tina meic ganv khat pui hei. Seiluan Tamenglong, Tamenglong khou phungc a bammei. Phungc a bammei ganv khou ai zauc na tan tina. Kamei hei kumna kathiu bam tuang ai tanlou tiki. Nganvmei khwan, nganvmei khwan hei tu, asang tu ni, tu kasik bammei ne. Phungc bam pui. Ngana ta phungc phungc a nang tumei tina si. Tumei ta, tumei ngana ta phungc a. Ai zauc tei nganvmei bam khwan e tu, nganvmei tumei ni na kasik bam khwan e. Kum. Hei kummei tuang hei aniu khou ni nai di e. Kiu thu Ravguangc zanc khou rui na mi kummei guay na thu laganv khou twmei tuang e. Tumei nganvmei khat khat ta chakhwang sw ri. Nzianna lungc khou nangniw ni thay bou khwang e ke akhang mpeyna kha hei hurt sw langmei zaeng khou share swlou ni e. Church asaekc thang thu pulpit hei hei kum thi chi number one, two, three, hei podium hei pulpit hei kanei kathumh de. Hei kiu kauhmei thu tabui khang pastor nunc, reverend nunc, gaymei nunc khang, kachungmei thu tumei nunc khang. Hei kiu tumei nunc pastor, reverend guang e tu kumna kachung mei de the e si. Karuh guang gaymei pastor, second tumei pastor, third lay person. Akhat ni ariu de re, hei tu mathuan kathumh si mak khe kanei na de, akhat rui nang gaymei khang, khat tumei khang. Hei kumna bam bam tu. Hei kumna aniu hei nowpu swna tu khat khan zianna taanc cham tei, tu cham tei ram guayna khou, kariuna ministry taanc cham e. Aram khou, seiluan pammei ganv khou, pat ni pat dat makmei kanak tin the da, kimei khang angakmei dai. Khaengam ni pui anei hei, kariuna kumna taanc cham a guang rap, ravkai guang tang rap, tam pra pha, thak tam ngam rap the. Tumei han tei tu guang tu nang tu han tu dungc tu la. Mi now tu, ai, na kabang wang ni rap ni. Church rui sw kariu ni pha swn tam la rap tu. Guang rap ma, mei khang hei. Pari ta ning kingdom mak khe na anow tu kum bam chang kakhan ta khang khou nuh mak khe ne. Tumei gaymei khalakmei hei aniu Khrista rui lou manlou ngam the. Marammei nunc thu, chumei na ram ma thaymei na ram ma piu bam gay the, kum tina hu khou ta bam gay tuang e nzianmei nunc guay le. Kham khou kum sa de re, daihmei saekmei, naimei maekmei, maek khe aniu Khrista khou khatna di the tu e. America khou tu sa bam kumna, piu chang sip sip ma piu bam e. Ai pani khou Ravguangc ta thungc ku bam e. Television khou governor pu khat rui na interview swmei ta ai chu e. Hei kiu thu tukum bo kamei gari thow pak khou sibai rui na seat belt lou mak de ti twna nim twna kamei rui na kalam san than da bam tuang. Hei governor hei nangniw tuang chief minister kummei the. Kamei thu election swna ku tina si. Kum timei ta mi tuang governor hei tu kumna kamei clarify sw bo sa tiki, ai rui atuang gari hei office khou tan tina pak pat lana, agari thauna pak parap tu khou atuang seat belt lou nak mak khou sibai rui how rui na ata nim tuang the. Tapamei ba thu ana school piang a kara nang khwan bam punimei ta ninglouna ai katum kasana thow pak rui the tu si. Kakhan zauc tho. Governor akhat rui karana katuang gari thow tuang driver mak e, escort mak e. Tabui sw khang ta tu, kana school piang lana kamei rui pick up sw khang. La khang, hei the si, difference ta. Khou thu tu kumba siam rui na karana gari thauna ngana ta la ta khang ning bo nang niu. Pulai dak driver ta, sw bang katuang ni hei na hei, hei the si aram mi thu. Hei kum ra, katuang gari hei ni, ei, sipai, sipai. Sipai khou lathi naimei aniu India khou na di howmei. Rui khou ai ganv sw bammei dau, bike kathei khou ta ta mei saengmei daihmei guang twmei za thu nu, sei zayna ap ting khou bu bumlou guay e. Ai tei ta guay kummei na kha lay bam ni tiki maansei tini sw bam za tine. Tabui sw twna mei daihmei pat re ta. Aniu tu mei thiam the. Pai mak khe. Nzu ra ni the. Ku hei dau tu mei now mak the, tu meipui ta muluam teilou tho twna khang. Aniu. Hei ta daihmei sangmei twmei aniu khou ai sarimei ram nai ni, a khat how damei khat rui na. Na chai ram chai. Padik khou nai the aniu khou a. Katuang syan income nai ni mak ni fashion kum rum ni. Akai khou ta taimei pui, ta taimei pu, hei di si. Now ka e tu ta kaba kum kazau ra, e ta lui ta sau luilou tu te, te suanglou the, te ta rana. Khou ta, khanam le pui anei tu, ngana ba ta kai. Doctor bam ni, engineer bam ni, scientist bam ni, governor bam ni, jitna president bam ni. Dui ta la kai tho. Nam si wa, ai tuang di si. Mei na timei thu, tabui swna maram khang tizau nina. Dai nimei, sang nimei ram sw ni, puipu nunc rui na. Aniu hei tu kum swlak ni na re ai sa bammei hei. Puipu nunc rui sa bam sini, kaniw thay lam khang the twna lau khou. Ta tu, nangniw latrik samei daihmei, sangmei, mei daihmei swna, mei ti swna guang de twmei rana sa ra twmei tu, sam rap, guang da khou tu. Aniu ni dai, dai chang guang da rap si. Dai ngam pri. Dukan tuangmei si dai ngam. Hou ta, apau bu China bo thay ma zauc ta nang mik mana. Azu ti bo thay ma hilou mana. Dai, dukan dat si dai ngam si. Hou ta maramei tazu ta ziumei ta hazu, hazi, hazi tu aniu tuang paisa lou ngam. Tazu ta ziu bu ru bu lung ai na kumna aniu tu dai ta ngam ru lung mu ngam pri. Hei khou tu kan sa ru sa, sipai kangmei ni, nung kangmei tei ni, daihmei sin de tui ne. Nap kalou tho, ai hei kummei brigadier e, ya, tabui ya, captain e. Daihmei sin ni, hei ni thiammei mak lan chuna sa ne tui ne ka sa. Kum tu daihmei rana bu the, Delhi tu sama fail sw the ki tu pana dai bam tuang ni. Tamenglong bazar khou ai ni Christmas khou katun ta, tathun ta thina, khang khapu ta diang ma la ta, ei, ai thau tu thay da he. Apu hei kummei de, achai kummei de, anei kummei, achai lu kummei, kamei tu sa zan na tu. Ai kummei sam ge, ai kummei nai, kummei kai nai. Dai ngam. Hei kiu aram thang khat pari ralou puni. Seilou khou hei tuang area khou guang the Machulung kamei IRS ta. Ai khou bam bam hu ga ta visit swlou e kamei training hapta kathumh gu lana. Kai han da mak khou. Adang khou zaeng padeih dou gul khatlou puni twna adiu gayna ai tu kai thang ru mansei gu pan the, acham pan gu pan the twna ai hei. Tabui ram swn thanna neihla bammei ta atuang church member howmei za the. Pastor nang ka hei di neihla bam ke tabui tuang si naina zau na than pu e. Kariakmei lang ru big shot is coming ni. Apammei big shot guang pan the twna, oh, tu thi si. Kham khou tu Machulung ha guang chang the. Guang chang ra. Hei the, apammei pu kau twra tika, oh, tu kan the ki kaniw angak ma. Kham khou sa, pastor nang big shot samei tu, nang khang sung thiammei ning e. Hei ti, kaniw tu sak sak ta bai, big shot ning. Masau na katang katang kaluai kaluai pan pa kung kung the ning bam zayna. Karam ka kaniw tu mei saengmei daihmei big shot tuang tam mak ge kanu khou thu. Hada ai tu commissioner, IRS commissioner mi daihmei the twna sa bam tu. Ki kaniw tu gian ta dam mak khe. Zana khatni ai, Modi hei sarinmei pu doi. Kamei India mei tuang Prime Minister ha, sa luanna Prime Minister sw thau doi tike. Kaniw tu angak mak ge ne. Ka tabui swna. What's a big deal? Ai thu para la kan tu khang Bible study khang khou share sw tuang neihlana. Kaniw tu ha la tiki tabui sw. Hei khou khang hapu sa pui ne. Ai school class 12 pass swna Starbucks samei tu coffee zuanmei kai khou. Interview swna cha zuan khang coffee liang khang interview sw tei ka ai tu fail swna cha si luan bam mak ge. Hei restroom bakai sian ta da tuang the ki tu sa pui na. Hei tu kamei tu Modi a ram di e nang ni sa bam tei pu tu tu cha luan taw na gay ning the tu lau ta kuan ai. Gan tang mak ge. Karana ta mei zau si hak tuang the. Puan gu timei ta khou rui puan pat timei ta zei ta kalai mak tim di da. Aniu alau na khou rui na, Ravguangc tuang lat hei. Kathaymei na ram, thaymei na ram, piu gut khang kage nai the, nzianmei nunc guay le. Kham nangniw nchu khang the, tiki khang nang khammei tamik swna tuang sakhi kumna ai raclou ni e. 2010 kum tei, anow anei thu kai pat dana, ministry hei taanv khang twna ning bam tuang de. Kamei rui na school hei zauc lana ai hei Bible Theological Seminary linglouna, Ravguangc rui chwn mak khang the twna, tingkum hei zu tingkum ruh daw America khou bam man chamlou kamei ta kai khou, nzianmei nunc guay khou share sw ni the twna ding a. Anei lungning khou mei kumna chuang bam tuang the, pat dat nimei tuang chwn tei. Tiki thu pat dat mak mu hu khou, akaipui hei ni, master na thu cham kai khang kage nai the, school lead sw khang, school cham khang tu thu nang cham kai tho twna tingkum kanei hei ai khwanna tan tan bam tuang the. Tan tan nang khwan bammei ta khou hei Ravguangc rui na charynna anei tuang panty, anei tuang plan hei tii kalai kaduklou e. Hei ki thu ntumeipui khat area minister, Saigumeipu kumna khat nai Michigan khou rui. Mipui tu rui na zaengna khat akhou sa e, ariuna. Nang thu pastor la sa, pastor quality, pastor khat rui na phungc nimei tuang quality ta nang khou nai the. Nang pastor sw makmei ai angak e. Nang pastor ni sw ni twmei tuang pursue sw khang sw makmei ta ai angakmei the twna sa bu e. Kalam thu ai thu academician, Ravguangc tuang ministry khou taanc bam sini, pastor thu ai sw ni mak ge twna salou tina, kamei angak the tu e. Tukumna kamei salou tu e, nang kalum han de ro. Kalum hanna, nang pastor sw khang sw o. Kalam thu nang khou pastor tuang quality kaguay nang khou takna nai e, ai how pat the, twna kum salou the. Kamei saloumei ta gayna encourage swna salou tuang khang e tiki akhang thu khanlou tu kum ram ni, kalam thu ai ni sw di ti mang tho. Pastor ni khat si sw ni mak ge, meic lungning khou ni khat si pat mak ge, khat si meic mang si mang mak ge. Tiki kamei rui kum salou puna anow khou sa the ni, as, heipui tu kum sa pui na, nang khou pastor tuang quality kum nai e twna kamei ni, nui na ti si. Kana ra, pastor tei nap tu ngu tho kau zing kau sa. Mi lung pum tan da tuang ni. Khou tu kana nung khou tu nang pu pastor tu ngu tho tu ngu tu ta. Ran hak tuang de. Khou tu kara ra ta kalang na nap si tu mang nung nai the. Hei pastor zang khou ra. Tiki mipui hei taanv puni ni tiki taanv za mak ge ne. Bu khat tang hei kamei rui na registration form hei syan tiilou tang kan the, nang zanc hina fill up swna tiilou ta ti tho twna sa khou tuang. Hei bam khou tu pastor kathuangmei bam the. Pastor sw nimei guay rui na guang pan the, church pastor kahawmei guay rui na guang pan the. Pastor kathuangmei timei kaniw rui na face to face twna kaw e mi tuang mung ta. Mi tei kazauh tho twna anow anei hei alam da the, kum tiki kamei rui sa the, kai thang pari tei kage nai pan the, katuang experience khang ta tho, kalam guay zauc kai tho, kai pat de rui ta meic rammei ni kum bammei twna sa khang dinclou khang gay the ta tho, hylou ti tho, mipui tei ni kalungning tinei lalou ti tho twna swlou tuang the. Swlouna twmei nungc kai, ei, timik ta tang the, tang rap aniu mei nei ta ganv tamruhna kathumh e. Candidate, church ganv ruh guang tuang. Candidate tamruhna kathumh hei devotion ganv khou introduce swlou rap. Nta apammei kummei khang ti si, kakhang sung dai dai sang sangmei rana ni. Khou ta, ding priang, kham khou ai, Rongmei na. Kapi palik thik lou ra khou, sampiang ku lou ra mak kumna ding bam tuang the si. Ding a, kaniw tu lat simei ni sa mak ge, phun ni phunlou mak ge tiki. Meic baihmei mak khe ne, phunmei sin khou arana, meic miwmei ni ma, Hispanic mei ni ma. Arana ding ra tu, mei thang si the si. Meic kuay palui the. Bam ta ngam mak khe. Kum tira, anow ta phone sw the. Lu ai ku ta kan the, ngam ta pan the, tabui interview ai ngam mak khe. Kamei, nang tu pastor khang pan de na, karam bam de na, phang khang ta bam de na, experience khang kai u tiki, neihla, neihla na ta thu ne, na sa tu pura. Luai the ta. Hei kamei rui salou e, asei thu gay the kum bam kham tho, interview kini sw tho, thun khou kai han dalou khou, tu the. Gay the na, church kathumh ta interview sw ra, nkhamhmei church rui, luai rap twna ai pat rap tiki kaniw tuang chairman pu ta ra, athei lay pat the si. Bap patna lay pat the. Uza le, Reverend nang khou na khou na. Nang now, nang na khou bam dei cho, ariu de ni e, nang ta interest na e, twna sa rap tu ho. Nu da. Yani, yani. Ta ta the, ai ta rap twna kumna. Mathang, mathang hei tang tei, kaniw rui na interest na de, twmei thay de. Short list na kham khou ta katang ganv pun nim ta thay de. Hei kumna ai tu serious na ni lam ke, tiki thu. Serious sw khe, sw khe, process abu sruk gu re. Process ni kai chi gu re. Tiki kham khou thu. Ku, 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 ku na katuan hei, luai zai pen the neutral pulpit twna kaw e. Neutral pulpit twmei thu, hei tuang church khou ni rap ma, atuang church ni rap ma, ai rui ku zat makmei kaniw ku zat makmei tuang church khou, ai pary ra puni, kaniw guang puni, kaniw rui na, examine sw pen the. Hei ta neutral pulpit twna kaw e. Mi khou thu, maansei guay rui salou e, khatni aniu khou training khou salou e. Nang kiu ki kiu ka nuh mak khe, swzihna mazi khang na kha phagi khang sw nuh mak khe. Sw ni tu tei tu sw ni the, swzih ta khou tu rui no tu ni the, yes tu ni yes tu ni the twmei ganv the tu e. Hei khou tu ai thu, nervous ta the, Poubauhmei kum tuang tha. Ai tu kai panu college, college plengmei kasi hangpui thena Poubauhmei. Atham tuang di the, adang bam tuang di the. Ki tu gay the. Nang rui na chinloumei tuang zaeng e thu ai how dam mak khe, blur ta ngam the. Sin thanlou o, tidinlou o, tihowlou tho twna kalum tuang the, anow anei ne. Nang tuang simrui tuang taanv kiu ta ni di the, hei e, hei e tw mak khe. Nang rui na ningmei ta ai ta ni the, anei ta ni the twna Ravguangc khou fully surrender swna kalum tuang the. Nang rui na mi tuang taanv hei ta no twmei tuang nai ta khou kagut bammei tuang mei hei tiamit kailou tho. Kai panimei tuang chwn tei zaeng zaeng ka timitlou tho. Mi tuang chwn karaeng kathang ka aliumei tuang hei timbu kulou tho twna huayney tuang di the. Heikumna ai huayneyloumei taanv tei neutral pulpit khou ta nimei hu ta amang khou man e, zip kei dat mak khe ai hei guang tak masa. Amang khou manmei kiu tu kum bo, arana ai rey khou pary raclou kamei tuang pary ta amang khou man de re. Hei kiu tu tu kum bo, Ravguangc rui na Mousi tei, Israelmei nunc tei, zayna leader sw tho tw khou, Mousi rui daw kan e, ai tu lat ni sa thay mak tu kum na sw kha. Poubauhmei, meic baihmei ta phu tho, nang lan bam ne, mi matang khou tho, twmei na sa kamei tei. Ningtow khang e. Tabui sa ta bo Ravguangc rui. Ravguangc rui sa kan e, Mousi pou, nang tu thay mak sw na, thau rui sa o, thau rui sa riu. Howmei, how makmei, chumei, chu makmei ta thau rui damclou tuang sw na, ai rui rap mak sw na. Akhou lum u, athei lay u, sa nimei lat tii puni, sa nimei ganv ni ai salou puni. Akhou lum mat athei lay o twna salou kamei amang khou how the. Hei tei thauna akhang convince swna, confidence hei build swna kum ta gung the. Hei tei thauna akhang convince swna, confidence hei build swna kum ta gung the. Ta gungmei ganv khou neutral pulpit tuang timik ta tang the, thuan thu pan the tw nung hei thiammei ni tan the, nzianmei nunc guay le. Hei nung hei zimbang tei thuan thauna hei ta pan the tw nung hei, anow hei kabung sw guangmei za the. Hei dau ta kapum rit bam the. Bu nei, bu thumh khang. Kapum rit the, kimei nei zi bang ta kabung charinmei ram sw sw za the. Khou tu ramh khat suaimei nai khang the twna kamei gari chabi la the. Ata khat si disturb sw lak khe, kalam tu thun nthukmei timik the, zip ngani tho twmei za the. Kumna chabi lana kamei hei karana gari zip sung. Khung ruhna khat makhai, to be specific. Khung ruhna khat makhai khou thau lana hospital ta kan tuang the emergency khou. Tarap tu khou tu kana hei kai the tu e. Kana hei kai the. Doctor simrui sw the. Zei gayna ta kan the. Pu kap the. Lau khwan khung panguh makhai phau ta emergency ti khou, emergency khou bam taanmei za the. Hei tang ta kamei hei sa the, ai kai han da ni the twna sa e tu e. Ki doctor rui sa e, nang ta nuh mak khe, nang ganv rui guang la dat pu ti tho twna sa the. No, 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 no. Ai ta kani de twna kamei hei gari thauna guang dat the. Guang dana kamei hei rocking chair khou kumna dungc bam khwan the se anow ha. Ai zip thauna puan piuna kai tiki, karana kalun ni ngam mahakmei lun how the. Kumna chair khou kamei zip kum rak kum bam the. Ai tabui kum tuang tha tiki kamei pari ralou dat pu the. E gay the, kum e tu, ai ni cancel swna bam tu to tiki, no, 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 ai tu tuk ni nang cancel sw nuh mak ge tu e. E gay the, kum ni tu ai tan ni the tiki kamei ni sa e. Ai nang rana ta tit at lak e. Asei kummei, ata kage naimei asei di the. Ai tat puni de. Ai tat na daeng khou dungc ai kalum, kalum khang tat puni de tw sa e. Nsemei nunc guay le, mi nunc ta akhang para pey lai. Anow anei ministry sw cham tan tan e, akhang ai pari ra ta kamei dungc kalumlou tan tan. Mi nei tei kana kei the, zei amaan the, raganv the, swan hak the. Tumei rui thay diang puni kana maanmei charimei hurt swmei ta. Tiki kamei ding a athei lay ni de twna tat re mi nei ta. Anei dungc a tat the, gari ai thau the, kamei zaeng thaek na bam the. Khoutei Ravguangc tuang Bumaengh rui na khou kachuloumei tuang nai the. Nang tat tho, tat lana mi tuang pari hei ra tho, introduction khou hei tu tuang testimony khou kahaw tho twna sa the, tan the. Hei, heikummei tu tu kamei sa ngam nina, sana ngai twna debate swna ai gari thau bam tuang the. Tiki tu akhou tanna conviction guang e, mi tuang hei testimony hei mpeyna thu e, mi hei sa ni the twmei tuang hei ranvna guang the. Hei lung khou ai anow khou kakhan than the. Khaengam nipui le, anei khou seiluan pat kamei, zingbangc pat kamei tuang thau du hei ai raclou nuh de cho maansei khou tiki, nuh de. Rav rui ningmei ta tu nang ra do, nang khou pat bammei de twna sa the, permission la the. Mi nei tei ai church khou thau rap twna ding rap tu khou hei tuang zingbangc ta kum the, kum the, kum the, hei tuang testimony hei ai tii rap tu tuang the. Tii rap tu khou dungc mak gaymei nunc guay hei rim rim kaniw hei statue kumna angak the. Heikumna ata zauh khang examine sw khang guang mak gaymei nunc rui na tu kumna sa bo tiki, kaniw hei ravkai piang ni tu restaurant thang ta lana katuang katuang note ta exchange sw lana mark ti lana mathangc khou tiku da khou tu tiku dana khou ta kaphian khang e twna dimlou tuang e tu e. Tiki mi tuang introduction hei luai rap twna kaniw meic guayna khat khat ta zaucna kaniw pi kangum kei the tu e, nuh the twna. Kham khou sa da re, Pastor nang tuang pari kei da kamei ta aniw gian ma tana chu kum chu mak kum the tiki, nang tuang introduction ta rui aniu lungning tinungclou the, aniu rui kahawmei ta phang the, aniu rui phu bammei ta phu tow the twna kum sa pu e. Nzianmei nunc guay le, Ravguangc khou lwmna, kamei ningmei ta ni, ai ningmei ta lak ge twna tat ri de thu, Mousi khou sa kamei kumna, nang khang lat sa khang ni tii puni de. Sa nimei ganv ni ai dinclou puni de twmei ta akhou ni pat the. Mi tuang testimony hei, ong guay akhang thu, akai khang thu maan the tiki thu, Ravguangc rui na hei ti, hei tuang simaimei tuang pari hei suaihiam tingguhlou da re. Mi tuang pari pang rui maansei lungning tinungc kei da kan e. Anow kha khatni akhang testimony sa nimei lat ta tiilou the. Sa nimei ganv kahakna akhou tiilou the. Mi tang ta rui na thu mathang mathang luaina kham khou kumna kaniw tuang pastors the twna salou e. Hei kani kaniw tuang trial pulpit tu e, hei ta rui last ti the. Kai the, raclou the, kaniw vote phay the, vote phay la meic guayna guangmei guay rui na nuh the twlou e ta. Angakmei tuang, charynmei tuang, Nuh the, aniu tuang pastor sw khang nang nuh tha cho twna thanmei ganv khou tu, nzianmei nunc guay le, amik dui kaina ai lat si sa dat ngam mak tuang the. Kiuna, kiuna, experience khang sw, sw, swna, khamh khou tu Ravguangc rui na kabam baih thang zaylou bam khwan e. Ai nangniw khou salou ni e. Mi hei atuang ningting pumtan khou rui rap mak e. Nzianmei nunc guay, nangniw tuang ravsuai paan e, aniu puipu, aniu poupei nunc rui na huayney bammei tuang ravsuai ta dawlou twna, nang za, aza, nruakmei ta ni zay thaulou tuang e. Nzianmei nunc guay le, hei ta na rapmei charynmei. Mathangc khou ai, kaniw tuang history, aniu tuang church hei tingkum pha khat rik swneina pungu tang the. Kaniw tuang pastor hei gaanv rik dei e sw guangmei. Meic phuanmei sin sw guang kan de. Ai arana rui na meic phuanmei rap makmei reyliangmei swna kaniw tuang pastor sw the. Mei ta ni angak si the. Angak hak the. Tiki ai kaniw tuang pastor nunc hei takumhmei nunc sw ni, tabui tuang hobby kummei ta tabui tuang degree nai sa ai mathang, mathang zauc kei tiki. 1876 khou Reverend Doctor Clark twmeipu hei aniu tuang pastor sw bam khwan the. Mi hei phumin gu ta tiki mi tuang Clark hei Nagamei, Aomei pang khou missionary sw guang rau reyliangmeipu the. Aniu thu Manipur khou bam tina thay mak bam khatni nuh the, tiki thu Nagaland khou thu mpeyna khak meic guayna rui thayna bam e. Doctor Clark Theological Seminary nai, hospital nai, chaeng nganv nai. Heikumna Aomei nunc khou gaychamv phungc guanglou twna mathang, mathang, mathang kaina aniu khou nganvna keylou tuang the. Heikum twna Nagamei pang khou pau sanduklou reyliangmei the twna ai lat kalak e ni ning e sai the. Mi tuang Doctor Clark twmeipu hei rua aniu tuang church khou tingkum akhat makhai pastor swlou bam khwan e tu e. Mi tang tei kamei Nagaland, India direct ta kan tuang the. Kanau le kanei panty ni khou tei rui na ministry swna luailou kan e na sa e. Nzianmei nunc guay le, ai hei nungc ta thay parap tu thu ai angak the. Ding si ding na ngam mak khe. Apamei, Aomeipu khat nai, Americameipui ta kawmei. Heipu ta ni kamei hei theologian de, pastor, baih khou sw ta bam e. Kamei ra khou neih khat guang a sa e. Nang sw bammei Myanmar Baptist Church khou nang pastor sw mak khou, face to face kathuang mak khou, ai application tina, ai karam rey tuang the, tiki ra rui chwn mei ram ti mak nga ai phang mak nga taanv the twna sa e. Kai rui kahawmei thu mi tuang church khou pastor sw nimei lam ki thu, apu hei Christian karam khou sw parey liangmei the tu e. Hei kiu Doctor Clark rui convert swloumei pu e tu e. Kana khat swna ai heikummei tuang church khou ai bam ni tuang e twna sa e. Ki thu ai karam the, ngam mak khe, nang thu karam mak khe, ki Ravguangc rui zay gulou the. Akaina le nang taanc chuyna taanc thu de, neihlana taanc o na salou pu e. Nzianmei nunc guay le, ai kala sa kumna mi guay hei atuang ningting, atuang pumtan, atuang akhou naimei tuang pumtan khou rui kat si ram mak ge, mi hei. Aniu pu, aniu pou, aniu pei, aniu puipu, nzianmei church leaders nunc guay rui na, kazat khang mikdui kaina kalum lana, aniu Nrungmei zat ta ni recognize lou zay thaulou o twna kalum bammei tuang ravsuai tei, gansw ganv thau gaymei thu ta kan the. Tiki kaniw tuang ravsuai thu ringc a bam e. Kaniw tuang ravsuai tei kata kathay thayna bam e. Heikum tina lui makmei ata hei ni, heikummei tuang bam khou tigutlou tuang e, titinglou bam tuang e, tibamlou tuang e. Ntaw zauc khou kandih kun padeih khou Nrungmei na padik bam the. Kamei kamei ta kawloumei bam khou taanc chuyna taanc bammei Nrungmei zat Japan kaguay bam ngam the. Mi hei aniu pupouc nunc tuang ravsuai the. Poubauhmei rui na, Poubauhmei rui na chu lana, chakhwang swlouna, kaniw tuang ravsuai tei kaniw rui na dawlou tuang the Ravguangc rui na. Nzianmei nunc guay le, Aomei ta hei tuang pastor bam khou tigut dat mak ge. Angamimei, Semamei, zat baih baihmei Ukhrul ta kau mak ge. Maansei rui karaeng kamei, zaunimei, ntuangzihmei, Nrungmei zat, football khou mansui bammei zat, recognize sw ni ni khou sw, sw zizi khou taanv tw bammei zat tei Ravguangc rui na recognize swlou e. Ravguangc rui na zay thalou e. Ravguangc rui na Suaihiamlou bam e. Khou ta tabui anei ting Ravguangc khang bam ta khang nai na cho. Aniu sabuan nunc, asei thu Ravguangc rui na aniu ta ni recognize swlou e twmei nangniw thay o de. Lungning thayna pak kutlou khou, aniu thaymei tei, na khou rui na taanvmei sw ri khou, hu biak dam ta gulou khou, aniu panty khou, aniu latsa, aniu theory khou, Ravguangc tuang lat thaymei tei piu gutlou khou twmei ai salou ni e nzianmei guay le. Poubauhmei Jisu Khrista thu, nam le nam, kha khwang le khwang, akai na kai twmei ta taanv khou nzianmei nunc guay le. Asei guang mak gaymei nunc guayna kaduaina, Ravguangc Khrista zaeng khou aniu khatna di the twna kariuna tang khou rui ka thau rui ngam ni aniu ta. Maansei ngam da ni tuang ram mak khe. Ting da ri thau, zak da ri thau. Kalam kiu thu, Ravguangc rui na aniu ta recognize swlou e. Kamei rui swlou e tw ta aniu thau ta ping da bam khang nai cho. Thau tang khwan da bam khang nai cho. Ravguangc khou reyliangmei khou bam tip khou, kalat ta thay khou, thaymei khou na rui taanv ri khou, piu gutlou khou twmei hei, kham khou, ai salouna taanv kani the. Chulou thayloumei khatni ai Ravguangc tuang lat kathayna piu gut ni twmei guayna kathu, Ravguangc tuang siam keyna tiiloumei sw puni tho. Amen.